Awˬ lawn peuˬ, yaꞈ nyi awˬ nyi suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ k'awꞈ te tcuh laˇ ve pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh jaˇ te ve yoˬ. Chi awˬ hk'oˆ kaꞈ, hkawˇ kaˇ haˍ mawˬ awˬ hk'aw lo teˇ caˉ ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a piˇ daꞈ ve pa taw leh kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ te ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui daꞈ jaˇ ve awˬ nyi suhˉ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ daꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ lawn peuˬ Liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'aw gaˇ ve yoˬ. 32 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ hiˉ. 32 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ hiˉ. Nawˬ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw ngaˬ nawˬ htaꞈ maˍ laˇ leh, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw ngaˬ nawˬ htaꞈ maˍ laˇ leh, dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Chi ve ngaˬ hui Liꞈ hpu taw chi teˇ maˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ hk'e, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'aˬ hk'e te leh yuˬ daꞈ k'ai gaˇ le k'oˆ k'o, awˬ lawn lonˉ dawˇ cheˆ ve, decision making k'oˆ ve awˬ lawn lonˉ htaꞈ te ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi ve awˬ lawn lonˉ chi teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le teˇ nyi le le ngaˬ hui awˬ hk'e chaw yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ law k'o, hk'aˬ htaˆ kaꞈ te chehˇ ve awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e htaꞈ pa taw leh, awˬ lawn peuˬ na nyi hkawˇ teˇ maˬ na ve hk'a shuˍ shuˍ, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ kaꞈ a hpeꞈ k'awꞈ ca nyi tuˬ loˍ ve yoˬ le. Na nyi hkawˇ a ma le k'oˆ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo haˍ ve g'a hpfuhˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh a shu htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ leh dawˇ cheˆ ve teˇ hpaˍ te taˍ ve le le. Ngaˬ hui hk'e teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui awˬ hk'e cawˇ ve dawˇ cheˆ hk'aˇ teˇ hpaˍ dawˇ cheˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o, ngaˬ hui awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ ve dawˇ cheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te taˍ ve yoˬ. Peuˬ law k'o, leuˉ leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh le, chi hk'e haˍ kuiˬ g'a hpfuhˇ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui awˬ hk'e awˬ lawn peuˬ Liꞈ hpu htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Liꞈ hpu beˆ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Hk'e htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve aˬ po teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'aw nyi ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ ve dawˇ cheˆ hk'aˇ dawˇ cheˆ taˍ ve chaw cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, yawˇ ve dawˇ cheˆ hk'aˇ pa taw leh a shaꞈ g'a sho taˍ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ jaˇ cawˬ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi daꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Liꞈ hpu taw, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve chaw teˇ nyiˇ shehˆ g'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ, chaw chi teˇ hpaˍ ve dawˇ cheˆ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ awˬ hk'e a shu le k'oˆ k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'aˬ htaˆ kaꞈ teˇ nyi le le awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve chaw hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ a shu le k'oˆ k'o, Aˍbraˍhanˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'e ngaˬ hui na nyi sheˍ le, Tawˆ k'ai ve liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 12 kaˉ naˆ ehˉ 1 leh 4 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Aˍbraˍhanˍ haˍ haˍ yawˇ ve haˍ kuiˬ naˉ ne le, a ma k'o hk'aˬ hk'e g'a k'oˆ tuˬ le k'oˆ k'o, dawˇ cheˆ hk'aˇ haˍ jaˇ ve dawˇ cheˆ hk'aˇ yawˇ g'a hpfuhˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tawˆ k'ai ve Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ kaˉ naˆ uiˍ ve 12 kaˉ naˆ ehˉ 1 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui na nyi sheˍ le. Aˍbraˍhanˍ htaꞈ a ma te le G'uiˬsha awˬ hk'e chehˇ kuiˬ awˬ suhˉ mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ lo k'ai tcuh ve yoˬ. Chi teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui na nyi sheˍ le. A shu yawˇ chehˇ kuiˬ awˬ piˍ awˬ te leh chehˇ kuiˬ awˬ suhˉ teˇ kaˬ lo k'ai tcuh ve chi ngaˬ hui awˬ pon haˍ jaˇ ve g'a dawˇ cheˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Na nyi sheˍ teˇ hkui ngaˬ hui chehˇ kuiˬ lo jeˆ k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ sheˍ le. Ngaˬ hui chaw chehˇ leh teˇ kaˬ lo liꞈ ca henˇ ve laˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui maˇ suhˍ ve ngaˬ hui teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ k'ai jaw ve awˬ ti teˇ hk'aˇ lo ngaˬ hui htaꞈ k'ai tcuh laˇ k'o kaꞈ, ngaˬ hui dawˇ hkiˇ jaˇ le, dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ jaˇ. Oˇ, chehˇ kuiˬ awˬ suhˉ lo hk'aˬ hk'e le hpehꞈ ve naˍ, hk'aˬ hk'e le ngaˬ awˬ pon haˍ ve g'a hpfuhˇ la tuˬ ve naˍ, a loˉ maˇ k'ai cawˇ naˍ k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ hk'e laiˉ ceuˬ dawˇ nyi hk'aˇ teˇ hpaˍ dawˇ nyi leh haˍ jaˇ dawˇ cheˆ hk'aˇ teˇ hpaˍ haˍ jaˇ ve dawˇ cheˆ hk'aˇ teˇ hpaˍ g'a dawˇ cheˆ la ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve le. Aˍbraˍhanˍ kaꞈ chi hk'e le hpehꞈ tuˬ ve yoˬ le. Na nyi sheˍ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'e yawˇ htaꞈ mvuhˇmiˬ awˬ suhˉ chehˇ kuiˬ awˬ suhˉ lo k'ai tcuh ve yoˬ. Yawˇ ve dawˇ cheˆ hk'aˇ teˇ maˬ chi a ma hpehꞈ la le k'oˆ k'o, yawˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ awˬ pon maˇ k'oˆ, yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ ceˬ teˇ hpaˍ awˬ hk'oˆ lo maˇ k'oˆ, teˇ hkui k'o yawˇ awˬ hk'e a ma le awˬ shaˍ awˬ naꞈ kaꞈ cawˬ ve naˉ ne le. Chi teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ ve a naˍ gaˆ awˬ hk'e yawˇ awˬ hk'oˆ lo mvuhˬ tiˍ chehˇ ve le. A ma le, yawˇ awˬ hk'oˆ lo g'a peu chehˇ ve a ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, yawˇ ve dawˇ cheˆ hk'aˇ teˇ maˬ htaꞈ pa taw leh chi teˇ g'uiˬ ve bawˬ vaˆ g'a k'oˆ tuˬ ve naˉ, a naˍ gaˆ awˬ hk'e pyehˇ siˉ k'o pyehˇ siˉ la ve hk'a shuˍ shuˍ, kanˉ k'o daꞈ k'o daꞈ la tuˬ ve awˬ hk'aˇ cawˬ ve naˉ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'e G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw, yawˇ teˇ pawehˇ kaꞈ maˇ k'ai jaw ve, maˇ chehˇ jaw ve, maˇ te toˇ a nyi jaw ve awˬ ti chi teˇ maˬ lo yawˇ awˬ hk'e G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo yawˇ k'ai tuˬ dawˇ cheˆ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ awˬ pon haˍ jaˇ ve dawˇ cheˆ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, ngaˬ hui a shu htaˇ 32 pawˆ biˇ ve chi ve liꞈ awˬ tawˍ ehˉ hiˉ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha awˬ hk'e ngaˬ hui k'ai cawˇ ve yaꞈ k'aw maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'a juˇ ve hkui piˍ teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, yawˇ awˬ hk'e ngaˬ hui htaꞈ daꞈ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ hk'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve k'oˆ htaꞈ Aˍbraˍhanˍ awˬ hk'e yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˆ kaꞈ doˆ keu taˍ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha tcuh laˇ kuiˬ lo k'ai tuˬ, G'uiˬsha chehˇ tcuh gaˇ ve awˬ ti lo k'ai tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ cheˆ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e htaꞈ pa taw leh, yawˇ cawˇ jaˇ ve dawˇ cheˆ hk'aˇ htaꞈ yawˇ dawˇ cheˆ g'a taˍ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha awˬ hk'e yawˇ htaꞈ Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 15 ka naˉ ehˉ 6 awˬ hk'aw lo a ma k'oˆ le, G'uiˬsha nyi ma cawˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'e ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ tuˬ ve ngaˬ hui awˬ g'aˇ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'e le daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ dawˇ cheˆ g'a tuˬ awˬ pon Liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'e nyi ma hk'aw doˆ taˍ tuˬ awˬ pon awˬ lawn peuˬ henˇ yuˬ kuiˬ naˍ baꞈ teˇ Aˍbraˍhanˍ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui hk'aˬ nawˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Moˉseˍ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Moˉseˍ ve awˬ lawn htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi sheˍ le. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 ka naˉ ehˉ 24 te leh 26 awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi nyi gaˇ ve yoˬ le. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11 ka naˉ ehˉ 24 te leh 26 geh lo cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi gaˇ ve yoˬ. Nyi nyi sheˍ le. Moˉseˍ awˬ hk'e yawˇ a ma le Hpaˍrawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hk'e maˇ hkanˍ gaˇ-oˬ ceˇ. Hk'e htaꞈ pa taw leh a ma le k'o k'o yawˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ jaˇ ve mawˇ jeˬ aꞈ kehˉ leuˉ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ hk'e leuˆ yuˬ taˉ ve yoˬ le. A ma te le k'o k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ yawˇ hk'e dawˇ nyi ve htaꞈ pa taw leh yoˬ le. Nyi nyi sheˍ, Moˉseˍ ve chehˇ kuiˬ lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi le. Ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ heuˆ gaˇ jaˇ ve jawˇmawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon a shu teˇ g'aˇ kaꞈ heuˆ gaˇ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve le. Jawˇmawˇ k'oˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ geh lo hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ jaˇ ve le. Hk'aˬ yawˇ ve awˬ taꞈ pehˇ teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ g'a ga laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ jaˇ cawˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ ve jawˇmawˇ yaˇ miˇ ve yaˇ paˍ teˇ g'aˇ yawˇ htaꞈ g'awˆ huˍ taˍ ve naˉ le. Oˇ hk'e le ve aˉ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hk'e maˇ leuˆ yuˬ taˉ law mehˍ le. A viˉ a nyi teˇ hpaˍ, a ma te le k'o k'o, yawˇ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hk'e kuˬ tawˆ taˉ tuˬ awˬ pon, yawˇ kuˬ tawˆ e tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ cheˆ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te naˉ daꞈ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo yawˇ g'a chehˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ hk'e haˍ ve yaꞈ k'aw lo G'uiˬsha k'ai tcuh gaˇ ve yaꞈ k'aw lo yawˇ k'ai tuˬ awˬ pon yawˇ dawˇ cheˆ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haˍ jaˇ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ htawˇ kaꞈ yawˇ hk'e k'ai tuˬ dawˇ cheˆ taˍ ve, a ma te leh le, yawˇ miˬguiˬ ve pyawˬ sha ve aꞈ kehˉ miˬguiˬ ve mawˇ jeˬ miˬguiˬ ve aˉ yaˇ aꞈ kehˉ yawˇ hk'e G'uiˬsha piˇ laˇ ve laꞈ shawnˍ htaꞈ yawˇ hk'e awˬ hkuiˉ puiˍ te leh dawˇ nyi taˍ ve htaꞈ pa taw leh yoˬ le. Ngaˬ hui nyi nyi sheˍ le, Moˉseˍ awˬ hk'e yawˇ comfort zone k'oˆ ve naˉ, ponˬ laˬ taˉ htaˇ yawˇ sha jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo maˇ chehˇ leh yawˇ haˍ jaˇ ve yaꞈ k'aw lo leuˆ yuˬ tuˬ awˬ pon yawˇ hk'e dawˇ cheˆ taˍ ve le. Yawˇ ve dawˇ cheˆ hk'aˇ pa taw leh chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'e shu ceˬ g'a te taˍ ve hk'awꞈ naˉ ne le g'a ponˬ tawˆ e taˍ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ ve dawˇ cheˆ hk'aˇ hk'e daꞈ jaˇ ve dawˇ cheˆ hk'aˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve le. Yawˇ htaꞈ pa taw leh chaw ceuˬ shu mvuhˇmiˬ lo cawˬ g'a hkanˍ ve naˉ ne le awˬ ceˬ g'a te ve laꞈ hk'aw lo yawˇ ponˬ taˍ ve k'oˆ htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. A ma te le Moˉseˍ hk'e ca ca yawˇ hk'e haˍ jaˇ ve dawˇ cheˆ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˇ cheˆ g'a le k'oˆ k'o, yawˇ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va jaˇ ve, G'uiˬsha htaꞈ yawˇ yonˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh yoˬ le. Hk'e htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ a ma teˇ ceuˬ g'a te tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ hpawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ kuiˬ ngaˬ hui haˍ ve hk'aˬ hk'e g'a hpfuhˇ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui chaw chi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui daꞈ ve dawˇ cheˆ hk'aˇ teˇ hpaˍ dawˇ cheˆ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Naˍ baꞈ shehˆ teˇ g'aˇ awˬ hk'e a shu le k'oˆ k'o, Yawˇshuꞈ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇshuꞈ awˬ hk'e Moˉseˍ suh peuˬ hk'aꞈ nawˉ, Moˉseˍ ve aˉ yaˇ htaꞈ yuˬ leh awˬ hoˉ awˬ naˬ hpehꞈ la ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ law k'o, ngaˬ hui Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ kaꞈ, Yawˇshuꞈ k'oˆ ve awˬ meh htaꞈ Moˉseˍ piˇ taˍ ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ nehˬ htaˇ Yawˇshuꞈ ve awˬ meh awˬ hk'e Hawˉsheˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh Heh puiˉ hk'aw liꞈ ka naˉ ve 13 ka naˉ ehˉ 16 awˬ hk'aw lo Moˉseˍ, Hawˉsheˍ te leh yawˇ hk'e Yawˇshuꞈ k'oˆ ve awˬ meh htaꞈ Moˉseˍ piˇ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ law k'o, Aˍmaˍlehˆ chaw ceuˬ htaꞈ ca bawˆ daꞈ e ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ hk'e Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw lo awˬ hoˉ te leh awˉ lawˉ pui teˇ g'aˇ, awˉ lawˉ pui naˉ ne yawˇ hk'e ca bawˆ daꞈ taˉ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh, Yawˇshuꞈ awˬ hk'e Moˉseˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ awˬ hoˉ g'a k'awꞈ te ve le. Hk'e htaꞈ pa taw leh chi awˬ hoˉ te kuiˬ hk'aw lo awˬ hoˉ k'oˆ ve teˇ g'aˇ awˬ hk'e hpiˇ a maˇ jaˇ le. A ma te leh oˇ sha htaˇ k'o teˇ ceuˬ yawˇ hk'e chiˇ mvuh ve le, haˍ htaˇ k'o teˇ ceuˬ Yawˇshuꞈ htaꞈ yawˇ hk'e g'aˇ hteꞈ k'oˆ ve, bon lawˉ k'oˆ kaꞈ ngaˬ hui mawˬ g'a ve G'uiˬsha, maˇ mawˬ g'a ve G'uiˬsha aꞈ kehˉ mawˬ g'a ve G'uiˬsha htaꞈ yawˇ hui teˇ hpaˍ hk'e nyi hk'aˇ k'awꞈ suh la ve yoˬ le. Nyi hk'aˇ k'awꞈ suh la ve htaꞈ pa taw leh oˉ k'oˍ pui kuiˬ yawˇ hk'e yawˇ hui mawˬ g'a ve G'uiˬsha htaꞈ ceh awˬ g'aˇ cuˇ ve awˬ htaꞈ pa taw leh yawˇ hui hk'e oˉ k'oˍ pui hk'aˇ teˇ hpaˍ pa la ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ ngaˬ hui Yawˇshuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 24 ka naˉ ehˉ 14 te leh 15 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ nyi nyi ve teˇ yanˇ htawˇ, Yawˇshuꞈ ve dawˇ cheˆ hk'aˇ tcuh hk'aiˍ maˍ jaˇ ve, Yawˇshuꞈ ve dawˇ cheˆ hk'aˇ tcuh heh jaˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ hk'e hk'aiˍ k'oˆ le k'oˆ k'o, Yawˇshuꞈ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 24 te leh ka naˉ ehˉ 14, 15 awˬ hk'aw lo nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ hui ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peu-eˬ hk'e G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ oˉ k'oˍ pui tuˬ ve yoˬ tehꞈ, yawˇ hk'e chi hk'e dawˇ cheˆ taˉ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve hk'e ngaˬ hui awˬ pon henˇ yuˬ kuiˬ daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui dawˇ nyi sheˍ, tsuhˇ beuꞈ ve awˬ co awˬ hk'aw lo k'o kaꞈ maˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ hk'aw lo a ma hpehꞈ le k'oˆ k'o, shu caˇ tuˬ chiˉ ca piˇ la laˇ, shu hpu shi mawˇ jeˬ ehˉ a tcuhˇ ca piˇ la k'o ngaˬ hui ha lehˬ k'ai-oˬ le. A ma te le, ngaˬ hui ve G'uiˬsha awˬ hk'e chi aꞈ kehˉ piˇ laˇ g'a ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ yawˇ hui awˬ hk'e nyi ma hk'aw lo maˇ yonˍ g'a-oˬ naˉ, yawˇ hui mehˆ suhˍ awˬ hk'oˆ lo mawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ yawˇ hui awˬ hk'e ha lehˬ k'ai ve yoˬ le. Hk'e htaꞈ pa taw leh shu hpu shi mawˇ jeˬ a tcuhˇ ca piˇ, caˇ tuˬ dawˬ tuˬ a tcuhˇ ca piˇ la k'o, oˇ ngaˬ hui ve G'uiˬsha aꞈ kehˉ yawˇ hui meh te laˇ g'a ve law k'oˆ leh, oˉ k'oˍ pui ve yoˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hui hk'e pa k'ai ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui ve dawˇ cheˆ hk'aˇ chi a ma te le, yawˇ hui ve co ha awˬ pon ngaˬ hui teˇ hpaˍ hk'e dawˇ nyi tuˬ loˍ la ve yoˬ le. Nyi nyi sheˍ, co co taiˍ taiˍ a shaꞈ teꞈ ve piˇ laˇ g'a ve G'uiˬsha aꞈ kehˉ yawˇ hui hk'e teˇ hkui teˇ yanˇ ha lehˬ g'a ve, teˇ hkui teˇ yanˇ hpehꞈ sha tuˬ ve yaꞈ k'aw htaꞈ yawˇ hui hk'e k'ai tuˬ dawˇ cheˆ taˍ ve yoˬ le. Hk'e htaꞈ pa taw ngaˬ hui shaˍ tiꞈ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve maˇ daꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui hk'e dawˇ cheˆ g'a tuˬ awˬ pon, hk'aˬ hk'e te k'o ngaˬ hui ve dawˇ cheˆ hk'aˇ tcuh cawˇ ve naˍ, hk'aˬ hk'e te k'o ngaˬ hui ve dawˇ cheˆ a ve htaꞈ pa taw leh shu awˬ pon awˬ bon maˇ cawˬ g'a ve dawˇ cheˆ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ k'ai tuˬ naˍ k'oˆ ve shiˍ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'e teˇ nyi le le Liꞈ hpu htaꞈ hk'a dehꞈ g'aw sheˍ. Ngaˬ hui G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve dawˇ cheˆ hk'aˇ dawˇ cheˆ g'a tuˬ awˬ pon ngaˬ hui hk'e Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'e dawˇ cheˆ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ k'ai taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, Aˍbraˍhanˍ hk'a shuˍ, Moˉseˍ hk'a shuˍ, Yawˇshuˆ hk'a shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo yawˇ hui hk'e hk'a dehꞈ dawˇ cheˆ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui dawˇ cheˆ ve htaꞈ cawˇ jaˇ ve dawˇ cheˆ hk'aˇ htaꞈ yawˇ hui dawˇ cheˆ g'a ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui teˇ hkui hk'a gaˬ ngaˬ hui awˬ pon awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ la ve k'oˆ htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha awˬ hk'e teˇ nyi le le ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw beˆ maˍ laˇ chehˇ ve, chi ve liꞈ 32 pawˆ piˇ ve chi ve liꞈ awˬ taw hiˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ chehˇ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'e hk'a dehꞈ G'uiˬsha geh lo dawˇ hk'aˇ yuˬ leh ngaˬ hui awˬ hk'e daꞈ ve awˬ hk'aw lo dawˇ cheˆ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ le. Peuˬ law k'o ngaˬ hui a shu awˬ pon awˬ bon cawˬ ve dawˇ cheˆ hk'aˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ taˇ dawˇ cheˆ sheˍ le. Ngaˬ hui chaw ceuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ paˇ awˬ kuiˬ lo cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'e dawˇ nyi leh ngaˬ hui dawˇ cheˆ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ k'oˆ ve nyi ma hk'e teˇ g'aˇ le le cawˬ ve yoˬ le, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ ngaˬ k'oˆ ve nyi ma htaꞈ ngaˬ hui yuˬ i leh, shu awˬ pon ngaˬ k'oˆ ve aꞈ kehˉ ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pon k'oˆ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui uˉ nawˬ nehˆ hk'aw hk'aˬ htaˆ kaꞈ dawˇ nyi sheˍ le. Oˇ hk'e le ve dawˇ hk'aˇ cawˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ g'a dawˇ cheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ le le awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'e a shu ve chaw ceuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, a shu ve hk'aˆ lawˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, awˬ bon cawˬ ve dawˇ cheˆ hk'aˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ la tuˬ ve yoˬ. Hk'e htaꞈ pa taw leh awˬ leh meuˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui daꞈ ve dawˇ cheˆ hk'aˇ teˇ hpaˍ dawˇ cheˆ puiˉ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui laˬ haiˬ g'a dawˇ cheˆ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui g'a dawˇ nyi leh dawˇ cheˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve. Hk'aˬ hk'e ve dawˇ cheˆ ve awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ hk'e G'uiˬsha htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ hk'e G'uiˬsha beˆ maˍ laˇ ve awˬ hk'aˇ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui dawˇ cheˆ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Yaꞈ chi hk'e daꞈ ve Yaꞈ k'aw daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui hk'e dawˇ cheˆ g'a tuˬ awˬ pon a ma te tuˬ loˍ ve le. Ngaˬ hui Liꞈ hpu htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo, Liꞈ hpu hk'aw lo cawˬ ve chaw teˇ hpaˍ geh lo ngaˬ hui hk'e henˇ yuˬ jawˬ yuˬ leh teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daꞈ ve dawˇ cheˆ hk'aˇ teˇ hpaˍ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ cheˆ g'a ve chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve dawˇ cheˆ a ve dawˇ cheˆ hk'aˇ teˇ maˬ htaꞈ pa taw leh shu awˬ pon luˬ k'ai shoˆ k'ai ve dawˇ cheˆ hk'aˇ taˇ hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui ve dawˇ cheˆ hk'aˇ teˇ hpaˍ pa taw leh ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw ceuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ, ngaˬ hui ve ceˇ caˬ, ngaˬ hui ve chaw ceuˬ, ngaˬ hui ve hk'aˆ lawˬ uiˍ la mvuh la tuˬ ve dawˇ cheˆ hk'aˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui dawˇ cheˆ g'a ve, dawˇ cheˆ g'a puiˉ ve chaw teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ hk'e dawˇ cheˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ yuˬ daꞈ k'ai gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui g'a kaˇ g'a na ve chaw teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon awˬ shinˉ maˇ chaweh k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ lawˇ piˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ a shaˍ. Haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve htaꞈ chiˇ chiˇ mvuh jaˇ te ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ nyi suhˉ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tcuh laˇ ve pa taw leh awˬ bon uiˍ jaˇ. Chaw hk'oˆ kaꞈ A pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ kaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui lehˬ dawˇ cheˆ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ piˇ daꞈ k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ daꞈ ve awˬ hk'aw ceh tiˉ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ biˇ maˍ laˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo daꞈ ve htaꞈ ceh tiˉ dawˇ cheˆ puiˉ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ naˍ liꞈ hk'a peu-eˬ nawˬ laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ, A pa-oˬ. A menˬ.